Hola, buenos días, espero que se encuentren muy bien. El día de hoy vamos a seguir con nuestra siguiente actividad y como vimos, nuestro tema de la semana es los animales de la granja. Entonces, como ya vimos cómo se dicen los animales en inglés y en español, ahora vamos a escuchar el sonido que hacen. Y vamos a empezar por la vaca. Ahora vamos a escuchar el sonido del cerdito. Ahora el del pollito. Sigamos con el sonido del perrito. Ahora escuchemos el sonido del patito. Vamos a seguir con el de la gallina. Ahora escuchemos el sonido del caballo. Ahora vamos a escuchar el sonido del burrito. Y por último, escucharemos el sonido de la oveja. Espero que les haya gustado mucho esta actividad y que la practiquen toda la semana para que se aprendan los sonidos de los animales de la granja.